ketumbar, jahe, asam jawa, sama serai, daun salam. Oke, ini semuanya bahan-bahan yang ini kita blender dulu, nanti kita haluskan, dan yang ini kita iris-iris, serainya kita iris-iris aja ya. Siapin juga kubis buat sayurannya ya, nanti kita campur. Tapi itu sesuai selera, kalau misalnya nggak pakai juga nggak apa-apa. Rada-rada ya. Kameramen lebih dalam. Menyerahkan ojeknya. Mantap ya.